Zavela bapostile, zavela athina oh thina. Athina bapostile. Hallelujah. Thina bapostile. Thina bapostile. Hallelujah. Hey, yatsho kwamani ngathi singayiyeka zaphakama uthini, ndiyayicinga le ngoma. Hallelujah. Sicula zaphakama umntana mfana uma nijika manje jomba, hey, baduda kamandi abantu. Yazi baduda kamandi ungaphakama. Hallelujah. Thini izandla ke bangcwele. Hallelujah. Bulise umoya ingcwele khona phakathi kwethu, ibuliso tata, omama, obhuti, osisi, abantwana, ngegama lenkosi Yesu Kristu umfeli wethu. Amen. Sibulise, sibulele kakhulu kutata esuka ngaphambili esiphathele ihlelo kamandi kangaka. Izwi lami bawukhile yaliva letshona. Ngibamba i-revival le weekend enzima kakhulu. Hallelujah. Hayi, nemvuselelo iqale ngolwesine bawumzana. Hayi futhi hayi. Hallelujah. Wona ngondiyaliva ngoba owalivumile. Betha ngolwesine, betha ngolwesihlanu, betha ngomgqibelo. Wow, hayi. Hallelujah. Hayi, kwamandi kakhulu. Amen. Uyibambe imvuselelo wasaphoswa thini ibambe pha kwam. Amen. Uyibambe nabandi, ibambe no-Ibinathi no-JJ no-Titus nomama wa. Hallelujah. Hallelujah. Sahamba sayokhonza kwamandi. Amen. Safika kulindiwe, silindiwe Oudtshoorn. Oh, besingathi sise hotel. Natsho nathi tayingazi. Uphosiwe ngoba besihlala ngathi sise hotel. Yenyana. Zange ndabona ubuhlobo nje amadolo. Kukhona itafile bezivele zikhabe nje zithi. Ndithi sigqibele sisecaweni sibone sesihleli izitafile zikhabe zithi zihlala amalapha amhlophe. Itshintshe kube yenye into njengangongungungu. Ngathi hayi, sukani madoda. Hallelujah. Omama uklasini bebadala bengaka kodwa bebehamba ngo-100 speed. Besebenza umsebenzi kaThixo ngoba beyimpumelelo. Hallelujah. Bebesilwa ngathi abazalwane phana, nomnye sithi ndiyabafuna kwam, nomnye ndiyabafuna kwam, nomnye ndiyabafuna kwam. Malibonge igama lenkosi. Kwamandi ke bazalwane kwanjeya kangoba ukhona umzi ubuhlalo tata beyi-9, oba uRhila, ombanga, oba uMayongo, oba umnuka, oba olantuka uDlothovu, bebeyi-9 behlala emzini oyi-1. Abantu bala family bavula umzi wabo wonke bathi thina siyahamba sininikelela lo mzi banihlala apha zonke ikamera. Malibonge igama lezo. Ngengathi ke ndabathetha nabo kabazalwane lamini sihamba ye umnuka. Xa sigqiba kuthandaza apha endlini ke ndathi ndiyacela abantwana bakaThixo, sawufika silungiselelwe Oudtshoorn, imizi yabantu lesiyohlala kuyo, umntu enze le nto akayenzayo nakwakhe, kunga xa kuthe kwenzeka kwakhona into emoshakalayo sazise. Oko kwendilindile ke ngoku emveni kwepasika uba hayi, mhlawumbe khona iripoti ekangena, hayi bazalwane nenze kakuhle kakhulu, akho kwanto kangangoba nalaa mzi kuhlala ootata empanga unconya kakhulu, uthi umnikazi walaa mzi ndothuke noba kuhlala abantu abangootata kulo mzi ngendlela endifike kukurayithi ngayo. Haleluya. Apho ngokuhlala khona ogili uhlala lo mfana se-Eastern Cape. Hayi, liyaxhekwazana nalo, li-happy kakhulu, lithi hayi benihlala nabantwana. Kwamama uklasini kuyakhalwa ke mamtholo kuthiwa ayinimoshi. Oh hayi noko. Haleluya. Hayi kodwa kuhlala khona intombi. Hayi bazalwane ndiyabulela uThixo, hayi mashayela uNkulunkulu izandla man. Haleluya. Xa uhamba nabantu bekhola bemamela beshumayezekile benza lento kuthiwa mayenziwe. Amen. Haleluya. Sabuya ke bangcwele siseKapa ke ngoku. Njengoba besiphana ke Oudtshoorn. Nawukhumbula ke kwaphakanywa kwathiwa makuphakanyiswe iKapa. Yaphakama iKapa yazoma ngaphambili, wayiculela uba uRhila wayiculela. Uthe kuthiwa ingoma wathi uba uRhila. Ayishayile bafela izandla thena be. Amen. Hallelujah. Now ke ngoku abantu abacula bawucela imic mic. Yabona umthole imali emjonga xa kuthi. Ukuba labo hlobo umjonge ngamqondo umuntu. Uba le nto ndiyithethayo uba ndiyiqonda ivula uYouTube ndize ndimjonge ayakha. Amen. Uba unkele biza imic mane mthibo mane mcomba uthi hayibo awukrila. Babesecawe ngeke urhwayeca uba hayi ngeke. Oh ubani? Uthakane. Hallelujah. Hallelujah. Yaphakama ke iKapa bangcwele yazoma ngaphambili yahlabela kamandi. Bayibona abazalwane base Oudtshoorn. Bayibona abazalwane base Eastern Cape. Amen. Bahlala phansi kwathiwa makuphakama se Eastern Cape. Yaphakama i-Eastern Cape ihlabelela kamandi. Yeza ngaphambili futhi hayi ihamba nomkhulwa wam haleluya okhonza nabazalwane pha e-Eastern Cape bazozazisa nabo. Bagqiba ke ngoku kwaphakama i-Oudtshoorn mosiboko wayo ivele yaphakama yagcwala istage yonke. Bifanele kuba kaloku ipasika ibiphi na? Ibikubo. Amen. Haleluya. Sagqiba ke kwabuyela ke endaweni zabo. Nantsi ke apho ndiyakhona ke bantwana bakaThixo before ndinikeze umshumayeli. Now amen. Ufuna uthini ke bawumonaka namhlanje? Funa imali. Uyayiva nje abuya khona nje uba iye emalini abuya khona. Malibonge igama lenkosi. Yabona namhlanje uzawuqina isibindi into engakayiqhelanga imali yokwenza umsebenzi kaThixo. Malibonge igama lenkosi. Ngoba abazalwane ayusinceda. Ngoba yonke into mosiyathiwa ngomzali iyafundiswa. Sifundisa kakhulu mos ngezono apha, izono. Abakomsahla zono mos. Aqonda ukona umsahla izono nishumela ngezono. Yona nto ndishumayele kakhulu ngayo kwezolo yaba mntwana. Baka. Monti. Wajonga phantsi mntanam. Ndijongeni. Ndijonge nyana. Ndishumayele kakhulu apha kwezolo. Hallelujah. Yadlula wonke ichapter wodlula phambili ngosiyaphi na? Mali. Amen. Hallelujah. Kule vusele ndiqale ngolwesithathu ma. Ngolwesithathu beyishumayela imali. Ngolwesine ndashumayela umoya ongcwele. Zonke nje ezo chapters. Malibonge igama lenkosi. Icawe ke bantwana bakaThixo sibakhuduzile abantu ngendlela abantu ababona ngayo. Amen. Ngoba icawe iye ibeke umthwalo kakhulu ebantwini, abantu bangakwazi nokuthini, abantu bangakwazi nokuthi si-end up ngoku soyika nokushumayela ngento edibene nomnikelo ngendlela yoba icawe izinto ezenza ngayo ebantwini. Abantu babeyokhonza babeke umithwalo phezu komthwalo, umthwalo phezu komthwalo, umthwalo phezu komthwalo. Side ke ngoku si-end up singayishumayeli izwi elidibene nomnikelo, kanti iphi nabazalwane le ndaba? Isezwini. Izwi ke ngoku lifuna ukwenziwa lonke, kungenziwe ihafu, ingenziwe ihafu. Malibonge igama lenkosi. Ngoba xa ulenzayo izwi and awukwazi ukulenza izwi ungafundi, funeka ufundiswe okanye ulifunde, akutitshe umoya ingcwele uba nantsi le ndaba apho ilele khona. Malibonge igama lenkosi. Ngoba indaba yomnikelo isezwini lenkosi. Noma nje abantu sebeyenzayo ngokuyicawe, besenza iifama zabo, besenza indaba lapho khona bezawubeka umthwalo phezu komthwalo phezu komntu ukuze bakwazi ukuqhuba iimoto ezinkulu, bahlale kwii-mansions. Malibonge igama lenkosi. Kodwa ke thina sizayifundisa futhi sizayifundisa kakhulu ke ngoku. Sizayifundisa so that uba umntu abe ne-understanding uba xa ndiyenzayo, as much as uba ndixhasa umsebenzi kaThixo, but kum ndibenefita ntoni as a person? Malibonge igama lenkosi. Because ngokwenza kwam khona apho ndinyakazisa khona. Malibonge igama lenkosi. And ke ngoku bazana mandiyithethe icace. Ngoba uyazi uba khona omnye umfana sasihlala naye kwaLanga singasindiswanga lo nyaka wam lo. Lo mfana esindisiwe khonza kwenye icawe emfitshane apho kwakuthiwa yiLanga Christian Center. Lo mfana xa ke siye ecaweni wayefunda e-CPUT naye, efunda ePentech, naye efunda eCaptech. KwakuseyiPentech neCaptech ngelo xesha. Lo mfana xa ke siye ecaweni acela imali kutatakhe, tata ndicela undiphe. Ubuze uma wetatakhe uba inoba yimalini mntanam le mali, athande uba yi-10 rand or 20. Athi namadoda hamba imoto ezinkulu pha, usifuna imali wena, njalo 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 njalo. Ndikhomba okay. Malibonge igama lenkosi. Now lo akanayo, akaphangeli, akanangeniso, akanayo kwanto, akanabhizinisi, akanantoni, akanantoni, akho nkani akangenayo. Now akona xa engamphili umzali akazuyithathaphi, akazungakhonsi ngoba enganikezwanga imali ngumzali. Ufree wahamba uye enkonzweni uyokhonza ngoba awuya ngofuna andinayo andiphangeli, kodwa wena uphangelayo. Naloko igama lenkosi. Kumele bazalwane, kumele kumelwe ube nedecision oyithathayo uba noko endlini kaThixo ndiyayisa le. Naloko igama lenkosi. Endlini kaThixo ndiyayisa le. Ndifumene ngoku kuphelile inyanga, ndifumene kanga. Now ndidecide uba le into ndiyise endlini kaThixo. Naloko igama lenkosi. Lizwi likaThixo lithi xa uthembeke komncinci okanye xa ungathembekanga komncinci, uThixo uza kuthemba kanjani ngokukhulu? Malibonge igama lenkosi. Ah, ufuna uthini umonakalo ungasikhothela amavesi nawo sowugcotshwe ubaba usifuna imali. Funda man verse bani no? Chapter 11 verse 24. Ngiqebile ngoku. Abanye abantu banezinwe kodwa bahambela phambili ngenkqubela. Kanti ke bambi abasoluli isandla noko baya beswela ngokuswela. Andifuni ufunda amavesi amaninzi bangcwele eneminike athetha ngendaba yokunikela. Kodwa kandifundele kwenye iversion kwenzela uba siyive. Kwesinye isiXhosa xa ufundisa esikanyana ithi lena abanye abantu bayaselula isandla sabo baye besanda ngokwanda, abanye abantu bayasonga bayavimba. Noba bevimba ayibenzi le nto leyo babe nento ezinkulu ezininzi, baye beswela ngokuswela. Ayithi loo nto leyo ngoba usithi hayi mna ngeke le enele i-transport le lena yenzela uba ndizawubhatalela u-J J le lena ndizawubhatalela iminathi lena lena uzawufuneka ndiphe umama iphelile ndizawuseyiphe ecaweni. Lithi izwi lenkosi abaselulayo isandla sabo baye besanda, kodwa abavimbayo baye beswela ngokuswela. Amakholwa nyalo kuba mathixo ngoba amakholwa athe nesowula kangaka, ngoba kulento incinci ayifumeneyo kunzima ukuthembeka kuyo. Malibonge igama lenkosi. Funda we verse number 20, funda kwesisiXhosa. Ya, kukho hlakazayo uthi wabona isidima athi lena Thixo madoda ngeke andikwazi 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 lena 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 iye endlini kaThixo, iyachasa umsebenzi kaThixo. Lithi izwi lenkosi uyesanda ngowanda. Kukho njani owesibini? Kukho nozinqandayo kokumfaneleyo. Kube yintswelo yodwa. Kumele bazalwane silifundise izwi lenkosi ngoba abazalwane yeyi bathanda nzima mani, kodwa khawuthembeke nje kule nto incinci, kule nto incinci ndizayise ndizawunikela ngale nto, kule nto incinci ndizayisikelele nguThixo ndizayise. Lithi izwi lenkosi ke ngoku owenze njalo uyesanda ngokwanda, uyesanda ngokwanda. Malibonge igama lenkosi. Sendlini kaThixo fortunately ke thina nako umzwaye babhatala Bomza yushumayela kube ibhashi ibe macala moyifaka washing machine. Ndamthathe yam nathi ihlambe. Haleluya. Asikabhatali kodwa bazalwane izidingo zendlu kaThixo. Yabona ngeke siqalise le nto leyo uThixo Thixo uyasikelela sabe sisanda emakhaya. Saphuma futhi nalapho. Malibonge igama lenkosi ethi ke bangcwele. Haleluya. Haleluya, ndizayikhumbula akanandaba noba sinendwendwe, anandaba nandwendwe, ndizayiphinda kule veki ezayo. Noba yiSunday yami yokugqibela ezayo kodwa ndizayiphinda. Malibonge igama lenkosi. Wathula umbaka undivile uba ndithini. Haleluya.